JJY Channel. Harusnya yang pas mau dekat welcome to Cilegon itu loh. Ih, Toto tuh. Ini memang kata kita nikahan Mas Tam. Foto nih. Iya. Apa? Kata nikahan Mas Tam. Debunya. Nyanyi. Cie di foto. Tuh, daunnya jadi abu-abu loh, bukan hijau. Malah jadinya ini nukur. Enggak lah, bagus. Enggak tajam. Tajam ini ketajaman. Maksudnya pom-pompurin. Banyak banget asap sih dari tadi tuh. Wah, Bagus. Bagus ya? Kamu senang? itu enak ini. Ntar ibu Ibu dia. apa? Ibu. Apa? Punya ada aja udah 100. Masih ya? RMY muli. Udah mana? Tapi udah mana? Tahu kan? Lembang. Bobo. Mama main dulu ya. Saya udah balik. Hawaii Resort. Mau potong mah. Resort. Kembali kamu mau Itu loh, itu padahal. Iya nih. Minumannya kayaknya mama. Ini di mata mama. Santai. Nggak kelihatan jelek. Ada jagung banyak banget. Ada jagung banyak banget. Saya ada rumah kayak takut. Sama takut. Masuk ke dalam. Tuh, saya dede takut. Takut apa? Oke. Kita mau ke pantai. Besok aja ya pagi ya. Ke pantainya karena ini sudah sore. Apa? Kita mau ke pantai. Kita mau ke pantai cuma ini Namin di pantai. Kita mau. Wow ya. Bu. Dia ada pandanya tadi. Masih dia loh. Kita mau sampai kita mau dayan. Jalan. Ayo kita mau mana? Waduh. Ada kelapa tuh. Takut. Dede takut. Belum kelewat. Kelapa. Sini bagus. Kenapa di situnya dikerikilin? Biar masih alami dibilang. Pak langsung aja ya Pak. Iya. Iya. Kasih Kak.
Wow. Ada hotel. Ya, Kita ini. mau dayan dulu ya. Kayak itu mambruk. Hah? Main air. Office mana? Hai, dah. Bulu sih, Pak. Bulu. Ada mau pengen rumah itu. Wah. Imbi. Kita sini dulu yuk. Mau kemana? Itu. Aku. Jeng. Bimbi tadi tiap hari. Ini disuruh Ibon. Kita kita hati ya. Kita apa yuk? Gak bisa ada rahasia itu buat pemandangan sini. Ayam nana. Untuk melewati kebun. Apa? Oh yang benar ya, dia tepat aja yuk. Oh iya benar. Kok bikin lebih pagi kita berenang. Ada nanti kamu jatuh. Apa ya? Balik dekat di sini. Wah. Bang. Sini sana ini. Halo guys. Bilang dulu halo guys. Ada. Iya. Aku ulang tahun guys. Yang keberapa? Apa-apa? Gak apa-apa dimakan hiu. Mau. Ya udah jangan naik. Kak. Halo gitu. Kakak lagi di mana sih ini? Di pantai. Pantai apa ini namanya? Itu apa kak? Hah? Mana? Oh buat flying fox. Apa? Flying fox. Apa itu namanya? Yang diikat nanti terus kakak meluncur ke sana. Aku besok mau main itu. Berani emang, tinggi banget itu. Pakai adik kotor. Kata kakak ke hotel dulu. Besok kita udah. Kenapa aja? Kalicin kak.
Kebunnya di mana? Itu. Tuh. Ini bebek lihat. Bebek. Ah, Dek, ini ada bebek. Ada bebek. Lihat kan. Tapi gue pakai ini soalnya. Buat ya. angsa kata Erika. Itu bebek angsa. Anta. Bagus mau deketin. Ih, muncul. Kamu kali coba ke sana. Kakak mau kasih pohon putih. Bayar kan ya? Ayo mau. Oh, dulu kita scan. Tapi makan di sana ya. Berapa? 10.000 satu botol. Emang iya? Mana tuh sana? Di itu kertas malam. Satu aja barengan sama adek. Nih bun bayar. Kasih mak. Ada yang ini aja nih yang banyak. Tuh, sana. Ayah, Hmm. kita kasih makan. Oh belinya 2 beb. Satu, iya satu. Baik banget. Ini kau pegang? Ini tadi dibawa adek. Tapi katanya bisa turunin kaki. Ini. daun putri malu, lihat. Aku udah. Tahu nggak daun putri malu? Coba. Oh, langsung. Kok dia bisa malu? Iya, malu dia.
Jangan diinjak, dengar nggak sih instruksinya? Di ini aja, di gini nih. Zub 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 tuh. Zub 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 tuh. Lagi. Nah, iya gitu aja udah. Oh, bukan. Itu ada kejutan garden tuh. Sama. Di belakang kita persis di situ tadi tuh. Kan badminton ya. Jadi nanti aja. Kalau sayuran boleh dipetik nggak bawa pulang. Jalan nyur hijau. Nyur di pantai. Pacikan, pacikan, Tuh ada anggrek. Aku udah buat. Oh iya. Aduh, apa cis? Ayo. Ini ada ungu. Tuh ya, itu tuh ya, harusnya lobby itu ya. Di mana? Menantu, tolong ya atuh. Ada lewat. Ya. Tidak boleh merokok. Tuh dibimbing saya. Ada apa? Mau areal juga, Tunggu ya. Tapi kan aku bilang enggak ada. Nggak apa-apa. Enak banget. Jadi ujung Bu. Enak ah? Sereal enak. Kita tunggu sini ada ya. Tunggu sereal ada ya. Tuh ini bawa sereal. Enak sekali. Oh ini taruh sini. Mana omlet itu? Em mati hitam. Dia seneng banget makan sereal. Oh iya. Tapi kakak lihat yang pakai baju hitam itu.
Coba ngayang nggak? Ini udah. Ini udah kasihin dulu. Sama-sama, oke? Mau habisin nggak? Pilih habisin lontong apa habisin mie? Mie aja. Ayo mau dimsum tidak? Ah iya, wow, pinter banget kamu. Aduh apa? Aja, Ada mau menang. berenang aja. Makannya dulu habis kan? Bentar dulu. Banyak banget. Belum boleh. Hati mau. Belum. Ini kayak itu. Kita bantu ya. Iya, kita mau main ke pantai. Berenangnya boleh tak? Boleh juga. Itunya mana dia? Tadi ya bos. Yang merah-merahnya, Bun. Jay. Awas ada jatuh, bisa ada. Nah, prosot Joy. Joy, prosot. Yang mana? Yang mana? Ini banyaknya bagus sih. Di sini pasirnya nggak sakit, enak. Kayak punya ini nih. Laut buka. JJ. Sini Kak, kakak di sini sama ya.
Ya, 1, 2, 3. Adek, yang benar. 1, 2, 3. Adek, 1, 2, 3. 2, 3. Kenapa? Keterangan di sini. Ini. Ini aku berebut. Kita juga mau bantu. Yuk. Tunggu. Ayo, Mia. Iya. Ayo Tijay. Ayo Tiap. 1, 2, 3. Yeay. Weh, sabar atuh. Nah. Tuh pakai dashcam. Kita foto di luar ya, Bi. Iya. 1, 1, 2, 3. 3. Yeay. Cium adek Kak. Ulang. Cium adek. 1, 2, 3. Mary. Bisa manjat. Bisa mancing di dalam kan? Ini jelek deh makan. Enggak banget sih. Kak, foto dulu Kak. Wih, gimana? Ada manjat. Duduk sini. Iya ya, kuenya duduk sini. Ada manjat di atas. Sini Jay. Jay, ada pegang kue Jay. Pegang kue. Kaca cepat. Duduk. Dudukin Bang. Kakak di pangkoi ya. 2, 3. Lagi. 1, 2, 3. Kakak jangan pegang ini. Jangan pegang ini dulu. Coba lihat dulu. Tuh, baru bisa di dalam, Jin. Baru tinggi. Cakep kok. Kakak jangan pegang itu. Itu kalau akrab aja gitu loh, Beb. Kayaknya kamu di belakang aku aja deh. Kenal nggak sih? Kenal nggak sih sebenarnya keluarga? Ayo Kak, cepet Kak. Ini Kak lagi Kak. Ini kan. Sini di sini nggak apa-apa nih Kak. Di sini. Pegang. Ayah di belakang itu aja. Sini. Ih, malah ketumpuk banget di belakang itu. Nah, gitu bos. Nah, Jay, lihat Mimi Jay. lihat deh. Jay, lihat Mimi dulu. Lihat Mimi dulu. Lihat Mimi dulu. Lihat dulu. Abis itu udah. Habis itu Mam, ayo kita makan yuk. Lihat Lihat Bimbi Bimbi, dulu. lihat Bimbi. Udah, lihat Mimi dulu. Lihat Bimbi. Udah, Udah, yuk. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Lagi. Terus. Agak gerah ya, saya boleh dalam aja kali ya. Lihat Tuh. Jadi pakai AI tolong. kayak nenek gua, Yang kayak rumah eyang ya. Kok kurang gini gitu loh. Nih, Aku tak main. tuh kan? Yuk, lagi. Taruh. Ya, foto dulu sama Bimbi. Lihat Bimbi. Bimbi. Ini Kak. Bimbi. Habis. Kita mati. Dah, potong yuk. Udah. Yang tadi aja udah bagi dong. Iya, di dalam. Ya udah. Mau Bim. Hai Bim. Apa? Ayo potong kue yuk. yuk. Podong dua. Podong dua. Nggak ada yang video. Dari itu iyo. Gak ada ini. Dari yang di dalam dia benar. Ada foto. Di sini. Pakai apa ya? Udah. 37 foto. Ada ya? Ada sendok nggak ada ini? Ini deh. Ayo kemana itu?
JJ, mau kue nggak? Ade. Halo dulu dong. Mau nggak? Nih, enak banget. Enak banget. Happy birthday. Kamu. Lagi nggak? Mau kasih makan ikan lagi? Mau. Sini apa ya? Kasih Bun, Kak. Sini. Yuk, itu ngasih makan ayam. Apa ya? Iya ini mau. Duduk. Duduk aja Bim. Duduk sayang. Kasih makan ikan. Duduk. Itu yang gede tuh. Yang tadi Ya mana? Berdiri tak kebana. Tuh ikan yang gede tuh, Kak. Gak dapat. Pizza. Maksud ya orang ibunya di sini. Syutingnya di sini. Masih kelihatan kok. Ya. Coba Bim, di sini Bim. Sini aja nih Kak, di sini aja. Panas. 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 Itu di mana? Awas jatuh ya. Awas jatuh, Kakak lagi makan kue. Panas. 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 Dadah. Sana ya apa? Ini. Akan nunggu yang gede.
Dah. Sini nih. Ntar jatuh. Ini nih. Ini. Dia sampai ke atas. Balikin ini. Ih. Yeay. Ada yang lepas. Iya, ada yang lepas. Itu bukan lepas, memang dilepas. Berang-berang. Lucu. Halo. Jangan dipegang ya, jangan dipegang. Jangan dipegang. Halo. Ayam meow. Ayam meow. Ayam meow. Iya, kayak kucing. Dia pada ke kakak semua. Dikira mau dikasih makan. Yang berang makannya apa ya? Makannya apa ya? Nggak tahu aja. Ayo. Dia manja. Ayo jangan manja. Kak, jangan dipegang, Kak. Gigit loh. Nih ada kura-kura nih, Kak. Dia makannya itu ya. Joy, ada kura-kura, Joy. Kak, awas nanti kecakar. Itu ada apa, Joy? Ini, Joy. Ke Ibun lagi yuk. Ke Ibun lagi. Sana lagi. Ayo Kak, ke sini lagi, Kak. Kak, udah jangan. Bau ya? Yuk, ayo. Dadah. Dadah. Ayo, Ji. Ih, tinggalin kakak yuk. Ih. Itu ada berang-berang. Di situ. Ada airnya? Ada. Lucu banget. Dia kepada ke kakak semua. Oh iya. Iya, nggak mau sama adik. Oh ini.
Caranya sih. Ya Allah. Tadi dia di sana yang ngikutin Mimi ke belakang kandang, ditinggal. Mimi ngejar itu. Terus dia gini, Mimi. Iya nah, udah, ntar diobatin ya. Aduh. Ambil tadi kali ya di mobil. Ya, kok. Ada yang lagi Ayah. enggak bahaya itu. Enggak. Itu Playgon tau kak? Kaki adek. Udah jangan begituin. Nah, Diam aja udah diam. Kasihan. Belum. Aduh kasihan anak ayam. Ih, padahal nggak apa-apa, cuma mau lihat. Mantep banget. Ini bekas kakek juga oke deh, mantep. Kalau kita ketemu di jalan di mana gitu.